kan channel clear tu song te masa in sibai kan bok chewa zo revelation channel la subscribe lo te kan omani chuan lo subscribe pa mi lo share sak turin kan ran som chewa tin mi lo like saka mi lo comment sak turin kan ran som bok chewa ne Khovela hian mi ro pui an hun le thil ti ro pui tak tak khovel om chunga chuai to lo tur hnu chhia theitu mi Ngaihsan om tam tak an oma a then chu ma ni in phata an nom na le ro pui na po kalsana ma ni ram le namta na an hun le an tha an nun na hial hlan ka mi Ngaihsan a then chu ma ni lo zwar ti mei tur in do na hmuna silai muleng ka ra hwai sem taka hliam tor mek te thlamwana chan chhuana hna thok tu ti an ni a then chu mi hausa le mi ro pui te hmel ma a in siam chopa mi pui te room na le tra na hria thiam puya thla tu te atanga an pian pui boy ngong kol rit tak te hlipa chwa zalen tu te an ni a then chu mi re thei le bol hlo ngai sak tu le chan chuak tu mu phak to hau lo te dwa taka tuam hloma en kol tu mi bol hlo te ta na mi thiang lim ti hlo tu ti an ni a then chu khovel achang kan zel theinan le mihring te nun khwa alo nom zel theina atana ma ni in pepum hlum thak tu mi thiam bik an thiam na zong zong sol chuaka hlim hlop lam le ma ni nun nuam ti zong po ngei to man lova thil tha mu chuak tu ra be ngar a to pa hlo tling ta ti an ni heng mi ro pui chung chuang tu man an mu sit thei to hau lo tu ra chhon lo ton to te aya Ngaihsan mi pakhat ka neya chu mi ten an Ngaihsan pha na tura le khathiam sang ani lova mi mol a hming po ziak thiam lo sipel chapa pathian thubut chiar thei ngor ani a thil ti ro pui awanga mi ten an hria reng na tur thil ti ro pui engma anei lova chuti a hne in khovela hian sarwakin alo pianga sarwak vekin akir le ta ani tun min lo nui zat lo se kami Ngaihsan ber chu thilova ruanga min hringa ha taka min en kol tu kanu kha ani kanu kha nu mil thatak ani keya sha dan tak chuan khovela meiche piang to zong zonga hian ala mel thabera a khum thei tu hi an piang le thei po in ka ring lo kalung fin ve deuh hnu le kho hoi ka han ti zo ve deuh hnu po hian khovela mel tha ka ti deuh te karil ru in an thlang khoma an teu vel thina kanu tluk tu reng kalam hu zo chuang lo midang te hmu dan tur ka han suang to ero chuan pian hmang thatna le mel moina reng a nei lova ama an hua an du na turin moina reng a om lo ti ang deuh ani nge yang ngoril taka par ar sipar ang ani a thatna le du om na hi midang te hmu le hria thiam phak ani lo keile afadang te laka hian voi khat ma athin rim lova alung oi lo lova lungai hmel le ngui hmel apungai lo kha thilmak atling englai po in hlim hmel apureng theya chhun le zanin a hmel atidang lam phak lova nisa le ro surin a hlim hmel a khoi dang lam phak lova khodur awangin a hmel adur ve ngai heklo rambuai awanga kan bu le bal zong kan chan lai te khan eilo awangin amang ang lova ape thei tu chung lam thil ti theina ringama beiseina nung reng anei awangin rambuain ati buai ve phak heklo athi thleng khan okavinin voi khat ma min belonia midang tan chuan oi a harngotin ka ring ma se ani miau si okisang ve dewa min ko ka hria chhun chu hei hi ani kan kom thlang loka huan kan neya chu sikul bana ka thlo thina tlai kha chu ka lo thok tui dewa chhum zun tla seng kara khothim don thleng ka lo bung peka chumit lai chuan kanu hian chak deuh atang hian mi apa i hritlang zawanga sin lo horo khwa po thim don to hi aron ti chu po chu mangai na o ani ti ka hria ta wangin katan huwa tur ani lova a okisang po chu ngei om ani heklo tuma arel ngai lova mi chiat na le tlin lo na mungai lo ang hrimin mi chanchin chelam soitur a hre ve ngai lo kha aro puina ani midang chu soilo apasal le afa te po arel ngai lova famo anei hnu po in amote arel ngai lova anril rush ti shi om turin thu asoi ngai lova
englai po in hlim takin abichin kan tlin lo na le fel lo na hlia khu atum lu tuk thin chia kha soisel tur ka hriat na ani mei ome min fak dera min fui boka a thian te hne na po min fak hre hek lo ma hi pon lama rwala kom ve china hian voi khat ma atrap ka shelova ka thu a oi lo ngai lova hau ngai hian om ngai reng reng lo ti te hian ka hriat phak tura a thian te bul nge ya min fak der duwa chu fak na o awang chuan na sale zwalin fel le thu oi ka tum pha thin le khathiam ani lo na a kanu kha min zirtir tu fel tak tak te zinga ro pui berani zana le kha ka zir chung chu amungai lova le kha ka zir ngor deuh lai chuan zanri a ngoi rengin bong nu te le artui chopol min ron hluya akal le mai thin zir turin min tur lui ngai lova chol to turin min tingai hek lo anun le thil ti in min zirtir ani ber a pol le b pol kani lai chuan pol ka sona zirlai thar ka kaya piangin artui lian b katana ada min pek tur anei zia chu chuan min ti tanga wan thu suwa high school ka kal thlengin kan pola pakhat na min ni tir zia ta ani kanu ro puina ber pakhat chu van duaina le lungai na in a hne theilo kha ani sipayin kan bu le bal min hal zo sak awangin kum kho thil thu a ati ngai reng reng lo kho then oma min kai chungin ve bu ra khona chutiang hun mewa po chuan lungai mel apodu chuang lova hlim taka nui hok hok chungin min du sak tu te le pathian chunga lom thu soi chung zelin ve bu ra khon theya ve bur a khon awangin azak lova kan har sat wang la ya afaten ei tur kan nei awangin alom em zok thin kan in nuam tak ropui chhuat liang hnum hlar mei tu in ma ot hau lova hlim taka kan lo chen ve kum khwa na chu si peiten halan tuma khotlang hruai tu ten in dang akan kai an hlo awangin an thiat dara an hal ta zoka kan kot zola chuan pamei thlang po tia lo twal puk patling chu asang lai zona din char theilo khopa niama thlaenga mozat kan khosa a chuti chung po chuan aril ru a ha ve ngai lova kapa le ka u te chu tongkam khat ma in adem lova achan to ka alung oya adin mun a hrethiam chop zel thin ani kan u naw upalam zong an rammu a kapa in thar apwa lai po in afa te zinga thanei deuh ten pui phak lo ma se mei chati a moi lovin mi panha zong zong chu hlim takin a thoka a mel hlim awang le alung oi tlat na chuan kapa tha ati chak zwala then om khoveng te tran puina nen in nuam tak kan nei le ta in thara kanin vom lo zana kanu hlim zia le pathian hne na alom thiam zia te kha o keino pang hian ka soi thiam lo zok azai thiam zia tu man an soi ka hrengai lova ma se kanu anga zai tam kha an wangotin ka ring kan hlaphwa thiam ro ku nga chuan o tlangwal zai ro o nula zai ro izai chung chuan swalin a hne lawang che atia adik hle mai kanu huai sen zia te achak zia te kha amak ti lo rual ani lo lungaya indom kun tlok tlok na tur atong tama mei chedorom te chau pha na tham atong tama ma se chung chuan an hne ngai lova athi thlengin an hne lo len ta ani a hrisel lo awangin afapang ber ke hi ka pian tlai pha a min pai hnu pu in a hrisel na atla hniam zuya thilawar wangin min hringa kho eng ka hmu ve theinan a theina zong zong ba ka nge ngol takin pathiana dora chu mei chetlom tak dil na chu khwanun achanga ke hian khovel kalo mu ve theita ani ti min hril thin thilek lekin om thin ma se pathian chunga alom tlat na chuan ati pachanga ahun thim chu apal tlang ta ahun nu hnunglam kapa in min boral san hu chuan ama hrengreng tu chaute hne na thil ti theina pe a chakna reng nei lo te ti chak thin tu chuan a hrisel na chu ati tha a ati chak thar ta a zol nein lalpa ngak tu te ro chuan an chakna chu an siam thale anga ati chu atakin achangta nan na in ati boy to ngai lova alo thau ta a mel te po chu alo thale te em mei ani kan in chu pathian biak na ina achantira
a hun ola pia nga a fa te tan thing thi in trap hlop chungin atong trai thin voi tam tak chutia nga atong trai lai chu kan phoka ma se poi atilova azak lova asim heklo kan chung ko tan puithiam na athoka ni tin khe lovin voi tam tak khal ral thil hlan nen kan tan in thoina hlan thin ani ni khat chu ni lengin a thian te nen pathian thu an soi hova natlok na po nei hau lovin thim hlima ni khoshe lovin a om thuta na she hau lovin a cholta ani kanu anga ni ro pui kha midang te hian nu nei ve in engti ang takin hlotlingin ro pui hlom takang mo keya trom kai lo ber po mi anga min siam tu chu kanu kha ani a kangai sang lo thei lo ama ero chu mi pa ti hian nu le pa te choi moi le duat kan thiam lova adam lai khan ka thiam ang to kin duatin in shemaila tu nuwa ka ngai twa le thian choi moi a phu anga ka choi moi lo le duat a phu anga ka duat tok lo kha ka in chira ka in tena ka ril ru atin thar le thin